Moltar dtaighde nua nár chóir aonaid Ghaeilge a bhunú i scoil na Béarla feasta. Deirtear i dúrascáil nua a commissioníodh mar chud de óbairt policy nua don oideachas lean Ghaeilge tíomh muid den Ghaeltacht go bhfuil chep ar an aonaid mar bhunla don tom oideachas. Deirtear gur minic nach mbíonn Ghaeilge chomh maith sin ag daltaí an aonaid i gcomparáid le daltaí an Ghaelchailiste. In 1986 a bunaíodh an chéad aonaid i dtralaí i gContae Chiarraí. Tá aonaid Ghaeilge i 24 iarmhain scoil Béarla faoi láthair a chuireann airléad roinnt ábhar ar fáil an Ghaeilge. Deir an rinn oideachais nach bhfuil is acu cibhéad dalta tar freastal ar an ceithre aonaid is fiche sin. Tá lucht an Ghaeilge oideachais glan in aghaidh chóras na aonaid, ach tá rinn máte ar aonaid a bhunú le freastal ar an rá éalú ar an oideachas lean Ghaeilge. It is possible for any post-primary school patron to contact the department to explore the establishment of an aonaid in an existing school. Ach léiritir sa dtaighde nach bhfuil a géirí leis na aonaid agus nach bhfuil aon bhaininn ag daoine asú. Luaitear sa dtaighde, aspa muintirí le Ghaeilge, aspa feasta agus planala, aspa achhainaí agus muoinithe. Tá rudaí chodanna sin na aonaid go Moltar sa dtaighde gan aon aonaid eile a bhunú. Mar sin go dtí Moltar sa dtaighde, Ghaelchailiste X, aonaid faoi bhainisteocht scoil lean Ghaeilge an múla nua tá bhála. Bhfuil uimhir rála ar leith i Ghaelchailiste X, bhfuil príomhaide tanisteach agus feirgniú ar leith agus go leor muintirí le Ghaeilge ar fáildá. Bhfuil planan ón tús an Ghaelchailiste X a óbairt ina Ghaelchailiste neamhsplach. Tá go leor costalachtaí idir an múla nua agus scoil satailíte i gContae. An nuirí bunaíodh Ghaelchailiste chuin dealgan ina scoil satailíte de chud chailiste glóir na mara a mbaile brigín. Ceist mhór atá glucht an Ghaeilge an dúirthaí an rinn oideachais clúas éisteachta d'aonaise an dtaighde a larg siad féin.